な。はい、超あらつく。はい、じゃあ、どうも始まりました。皆さんこんばんは、バニラエビットでーす。はい、今日も、スタントスタイル、お送りしております。ちょっとお買い物にね、行こうと思いますよ、今日もね。いい天気ですね。よいと、よいと、よいと。I wish there was more time in the day. Hell yeah. だね、おじさん、さ、ロケラン玉買える？ Sorry, out of stock. 100で解放、120で解放。GT、バンで、ブラックマーケットで買うしかないか、玉。よいと。よいしょ。さて、今日何しようかな。で、何の計画も立ててないんだよね。You need something, huh? One of your rides? Let me know. It's coming at you. タラック使ったんです、トラック。トラックで行きましょう。ケースでも行きますか。
はい、たまたまちょっと置いて。よいしょ。 Hi, I'm about to Okay. punch out, so. No, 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 no. I'm about to go home. Okay, okay, I'm trying. I can't go any faster. 早くしてないで商品なくなっちゃうよ There ー。 goes the family vacation. Just はい、 don't ドン move キュ for a second. だね Motherfucker. あ、血縫ってきたのそっちだからね。あ、私か。出た。はい、ここだよ、マーリさん。Damn, that ride is fine. You heard me?おっとー。ストップって言われて止まりたくない。開けるなって言われると開けたくなるようなものだよ、マリさん。What's wrong with you? You should have known I'd kick your ass. ほら、出ず。やっぱ空が厄介だね。うわっと急ブレーキダメだよってさ。え、加速助かる。いいじゃん。一般市民の方の邪魔にならない程度にね。よいしょ。余裕しゃくしゃくで逃げている。ものすごい低速で走ってるんですけど、来るかな。そうってめんどくさいからどうぞもうここ。あ、カウルンさん、すごい浪人ねえ、浪人結構面白いよね。私もあんまり進めない程度に最初のエリアはね、ちょっと湖までちょっと今探索しようと思ってやってるところですね。
終わり。¿Qué onda? Go home before you end up. そうだ、全然アーマーも削れてないからもう一軒遊ぶかな。よいしょ。でも何してか稼ごうかな。よいしょね。8時半から始めて気がついたら5時も接続しました。やり込んだね。いい人と昨日カオルンさんに言われてさ、軍事基地を新しく買おうかなと思ったらもう20万ぐらい足んないんだよね。いろいろ買っちゃった後だったから。 Oh, good God, no! I cannot go any faster! I'm doing my best! あ、ごめん。ごめんね。と今ほら不動産がセールしててさ、安く売ってるじゃん。軍事基地とかさ、割引セールで。確かにさ、パレットだとさ、軍事基地遠くてさ、やりづらいからね。と、その無料なのはさ、パレットなんだけど、遠くてさ、運ぶの大変なんだよね。今残風基地が無料？嘘、これ終わったら見てみようか。よいしょー。コプターライデー。何してんのお前。おっと。ドアンクートってどこら辺だっけ？砂漠の方だっけ？
あ、ごめんって、地図しか見てなかった。軍事土地があるっていう。ああ、西海岸とかの方。ちょっと見てみよう。よいしょ。はい。 What can the best mechanic in LS do for you? Good to go. いいよ。えー、っとどれだっけ。これか。ダンプだ、ここ。あ、プリーラ、ほんとだ。あとこグリーンスペースでいくら。射撃市場欲しいな。うわ、当たった。まあ後でぶやってばいいか。よし、行ってみよう。ここね。行ってみよう。中身は多分一緒だと思うけどさ。どっちから案内してるか。うわ、めんどくさ。実際のさ、カーナビもそうだけどさ、こんな道通らせないでよっていうさ、ルートをさ、検索するときない？実際さ、走ってみてさ、案内された通り走ってみてさ、この道本当合ってるみたいなさ、道行かされたりさ。その気持ちだったよ今。まあとりあえず日常生活用にねトラック使いました。お仕事用のイグナスですよね。これはまあね普段生活に使うんで乗っておりますけれども、コンビニ強盗は普段の生活ってすごいさすがロスサントス。
なんだっけ、シャークマネーカードを変えたので、ポサとかとこのトラクスを買ったんですよ。で、昨日雑談配信で、カオルンさんから、軍事基地のやつとか聞いたから、ついさっき、よいしょ。どうしよっかなと思ってて。どこだ？もう少しでいい。おらぬ？わかりづら。それだったら近場でヘリ出しての乗ってきた方が早いかな。車で陸路で来るよね。あーでも軍事基地の近くだと置かないな。なんか落とされそうでやだ。There's a dune loader carrying the requisite supplies and ammunition. Pick it up and bring it to the ちょっと bunker, and we can get the トラックス lab 出させてよ、トラックス。 operational. トラックスなんか You calling for some wheels? I'm Johnny on the spot. あ、でも、あ、こ I'll っち bring し it まっ to た you. よな。いや、 I'll 逃げ get なく back て to よかっ it た。 then.カオルンさんまだ浪人やってんのかな。でも結構ね、面白いから気持ちはわかる。というのさ、ダゴキャラ倒しても装備がゲットできるから結構レアなのないかなと思って手慣れ狩りをしてる。あと10台ガレージ単品が無料。でも一応買っとこうかなそれ。なんで危な。巨体でいきなり
車線変更しないでくれる？で、信号待ちの間に。おお、じゃあゆっくり見ててくれてもいいよ、全然。一応通るかなと思って、とりあえず今月の、半ば17日からちょっと 5M 行っていきますね。うわってもちろんこれもやるけど、一応ね 5M の方闇医者の方でジョブつけれないか応募はしておいた。それがダメだったらなんか飲食の店長でもやろうかな、のんびりと。わーっとまあ元気いっぱいな子。よいしょ。コンパニロー。あ、いただきますね。あ、ごめんって、わざと。だから急に前来ないの。こんなルート使えません。ショートカットします。よいしょ。あ、ごめん。ちょうどいいとこいるんだもん。ごめんって。
なんか全然追っても何も来ないんだけど。一人でやってんもう暇だし、誰か遊び来ないかな。あ、これ反対側から行くのは無理なのかな。あ、川って無理か。うん、なんとなく分かってた。いけるかなって思っちゃった。無理だ。あ、ちょっとちょっと。準備完了。お願いしまーす。Okay.どこ？なんでわざわざ反対側なの？同じガード。同じバリアー。お前がガードすんな。なんでわざわざこっちにガードすんだ。
あ、やば。あ、すみませんでした。うわ、なにこの心なき歌。あ、あいつムカつく。こっからだる。だるここ。レスポーン地点違うでしょ、ここ。悪すぎ、ここは。で、そっちはやる気なん。こっちもやったろうやんけ。どこ行った？売られた喧嘩を買うぞ。ビッグランチャーもったいないの。ホーミングランチャーで。消防車お疲れ様でーす。あ、なんでなんない？お、カオルンさんいらっしゃい。乗れないし、これ黙れば。よいしょ。あ、カオルンさん後ろいない方がいいよ。短前のことをおすすめする。
無駄な時間食っちゃったね。だって高速沿いでいいんかな。ねこれ何のすごいコロナしの動きは変。変な渡し方してるな。なんだこれ。煽ってる煽ってる。おっ何それ。じゃあカオルンさん来たからこの前のカジノボートの続きやろうかな。これは上か。ごめんってわざと。誰かいるならやろう。誰もいなかったらチェイス練習がなんか遊んでようかなと思ったけど、誰が言ってくれたんなら。怖い人が今前に怖い車が走ってます。めっちゃ暗くしても鳴らしている。なんか大渋滞起こしない？何これ。あ、着いた着いた。そこは。あ、色も積んじゃった。よいしょ。やべえ。今の車の持ち主さんからめっちゃ文句言われたわ。You calling for some wheels? I'm Johnny on the spot. 来て I'll hook you up. 一回蹴りって逃げないの。 It's on the way. じゃあ私も行くなって言った。You need a receipt for taxes? よし、じゃあ、アーケードに行きますか。
反対反対か。よいしょ。お。やっぱイグナスの方が断然速度は出てる気がするな、ゼントやトラックスより。对，我们哦，大丈夫ですか？あのねねね。船これのさ、突然湧くよね。怖いよね。おててて。えーっとおっとなんだっけ。 I've done some digging and identified some weak links we can exploit to get security passes to the back areas of the casino. Now, it won't get us all the way down to the vault, but it might get us through a couple of doors. Oh, God, there's been a horrible accident. It's the Diamond Valet, fifth one they've lost this week. Now, I don't want to prey on tragedy, but this is starting to look like a serious case of workplace negligence, and we might be able to get a security pass off him at the morgue. They won't just let anyone in there, so you're gonna have to steal a hearse and dress up like a funeral director to get in. Just give me a second. I've got a location. Head over there and steal the hearse. Outfits will be in there too. あとああ、途中だ。
待ってよ。じゃあ、あっちの方戻んないとダメだから。よいしょ。おっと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 。多分そっち道違う気が。あ、出た。よかったよかった。やば。よいしょ。トレイ。こっちか。やば。おいしょー、壁走りー。よし、おいなー。大事故、大事故。よいしょ。霊柩車。これか。あ、って言いません。乗ってない方使いましょう。ういういううりゃめっちゃ遊ぶ。結構強くないこいつ。いや、めっちゃった。ちゃった。警察ちゃった。一緒に乗れだろ。イグラスで守ってよ。どうしよう。一緒に乗るの。オッケー。じゃあ集合。そっちにイグラス2台で行ったら、あれでイグラスをつけて、イグラスの意味なと思って、もう、大笑いしちゃったよ。いや、これで
これであれだよ、負けたら大したもんだと思わない？よいしょ。いや、負けそうですね、これ。そんな、こんな、私との余裕なんて。Good. Now drive over to the ま、 morgue. お、 We're gonna グ see ー if チョ you だ。 pass as someone who spends a lot of time with corpses. こっちでいいのかな？このミッションやるのは初めてだから楽しいな。こっちでいいな。あ、こっちじゃないや。ごめん。あぶ。You're there. Park the hearse and walk straight through the front door like you're about to get elbowed deep in a chest cavity. あ、そこ。よいしょ。あ、失礼しまーす。なんか今私を二人手運転してる人 Okay, 安いかい？ look もう around for our valet, but try not to draw any ちゃんと attention カオ to ルンさんっ yourself. てキャラクター作って。あ、どうも。この度はご愁傷様です。大変っすね。準備お疲れ様です。あ、ですばーす。Search his pockets for his pass before anyone sees you. ですね。Well, he wasn't gonna use it. This pass should give us access to the level 2 doors in the back area of the casino. Head back out the way you came in, and try to forget you just fondled a dead guy.よしよしよし。エリアから離れる。You don't で need も to ない break that ん in, ですけ not ど。 yet at least. Just hold on to it until I see you next. どうしよう。あ、ナイス。Good job in there. You know, at least some good came out of this horrible tragedy. よし、じゃあ運転は任せてのんびり。 For no good reason at all. のんびり。でや。
うんだと思った。うっ。大削れはすごいな。面白くていいや。どんなことでも楽しむ女ですから。まあカオルンさんの前を走ってたあいつが悪いんで、カオルンさんが悪いわけじゃない。全然いいよね。うん。大丈夫ですか？ありがとう。ナイス運転。ポテラストかな。これで準備は全部終わったっしょ。あとなんだろう。ラップとバップ。これか、ボーリングマシーン。15万もすんの？ティップ。じゃあトリポ。So, if we're gonna do some tunneling to the vault, we need a drill. And not just any drill. Take whatever you just imagined, multiply it by the size of a building, and you're somewhere close. You need something, huh? One of your rides? Let me know. I'll bring it じゃあ to you. 今度はトラックで行くか。トラックです、カモン。でもイーグラスの方が早いよね、多分ね。でもね、コーナーリングの安定性はね、やっぱトラックスの方があるんだよね。伝統の波にある。ごめんって。
あれこうじゃない。よいしょ。カーブンさん大丈夫かな。あ、来てる来てる。オッケー。よいしょ。ラングル多くな。お、見えた見えた。よいしょ。 You are really irritating. 思わぬ目に出てきた。怖い。あ、トラブスパウレンさんも。あ、ちょっとここの邪魔か。あ、どうもー。失礼しまーす。 What'd you do that for? 服装変えてくるんだったな。めちゃくちゃ目立つよね、この服装。 Like your face. Draw a weapon. よいしょ。あ、しまったしまった。 That's the one. Pretty big, huh? Okay. You've got from now until the sewers to drop every innuendo you こ can れ dream 警 of. 察負け As long も as し you かしてま lose the た。 cops by the time you're there, I don't care. やばいか。あ、でもトラックってあれかな。止まりません。いった。
あ、見つかっちゃった。てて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 。おっとっとっと、反対方向、反対こうで、そこで U ターン車を、よいしょ。あ、こっちって割れ目ない。あそこは割れてるかな。仁一郎さん、こんばんは。すごいいけそう。了解。サイドでドリフトで回っちゃうね。よいしょ。煽ってる煽ってる。怖いよ。怖いお兄さんがいるよ。下か。お兄さんめっちゃ違いますけど。お兄さんはカオルお兄さんはgoing my way。 もういい言い方してくれてありがとう。ごめんってわざと。あれなんかナビだとこっちになってるよ。ちょっと待ってね。バニラお姉ちゃん、あまり無理やり行くのは良くないかと。ごめんなさい。ついいつもの癖で。もう北へ進めて水道の入り口に向かい。はーい。下水をこのまま。カジノのフォロワーナーの方か。いたカオルンさん。カオルンさんナイス方向転換。これ終わったらやっとあれか。
フィナーレか。よいしょ。おっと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 。あパごめんって。 All right, I'll take it from here. This will be a day and night job, so we better get started. 車呼ぶかな。何しようかな。あ、クールさん来てくれた。お邪魔しまーす。マップ。おー、ふふーん。遠い削れて恐ろしい。けど面白い。銃撃戦だはもう一人二人いてくれると嬉しいんだけど、二人でがっつりやっちゃおうか。あ、買ってこう、買っていきましょう。あーまあ。How are you? I'm really concerned about my dog. He told me this morning that he's あ、出た。 causing his IBS to act up. おじさん元気？ You know, there's even an Alamo Sea tourist board now. Website and everything. Good luck to you. あ、おばちゃんごめんね、不可抗力。申し訳ない気持ちがあったりなかったり。
ありがとう。よいしょー。あと、あ、これ忘れてたさ。金庫内用キーカード。When it's showtime, we're gonna need 2 key cards to get into the vault access tunnel. Luckily for you, I know where to find them. Locations for 2 of the Duggan's goons are with you now. 取れないと最後のとこ開けらんないよね。What you need, boss? Some wheels? I can bring them around. 誰人かな。 I'll bring it by. どうせあれだ。パウナさんに乗せてもらうから。あっち着いたら市内行ってきます。あ、死んじゃダメだよ。生きて会おうね。あ、ちょっと待って、武装買いだこ。あ、準備中ですか。デディンってどこにこれちなみに。近場から行こうか。今日結構お昼寝したな。3時くらいから5時半ぐらいまでな。意識はなかったな。9時5時5時5時半。If my intel's correct, which it usually is, one of them will be in that motel having a swell old time. Burst in and surprise him with his pants down and get the key card. Ah, don't leave it, don't take over. What the? What? Ah, ごめんって。よいしょ。 You shit face. Do you want me to get the law on you? あ、ナイスね。ナイスで。ごめんなさい。出た方がいいですか？ Now get the other. You think you're tough? おいて。 Hey, you're. Shit. I'm so scared. おい。 You sad prick. お、で。おいて。
afraid of you. Dear God! おっと You're an asshole! I ain't running away. Screw you, pal. Yeah? 出ちゃったよ。出ちゃったよ。出ちゃ入れないんですけど、入れないんですよ。殴り出されちゃうんですけど。よいしょ。 I ain't afraid of you. Go fuck yourself. Damn it. おい。 Great, you've got them both. No need to drop that off. Hold on to it for now, and we'll use it next time you come back to the planning room. ごめんね、お楽しみのとこすぐ行きますね。すっごい気まずかった。なんかすっごい気まずかったよ。よいしょ、そうか、戻しよう。 Welcome. We hope you'll have an extra exciting shopping experience. 水着じゃなくて、I'm here to help. よし。 Thanks.ちょっと待って。よいしょ。ちょっと待ってね。よいしょ。そう。本当にさ GTA をさやりすぎちゃってさ、本当にさ X 見てつぶやいたんだけどさ、ミニクーパーを見るたびにイッシーだとかさ、ポルシェを見るたびにコメットだとか内心思っちゃうんだよね。修正助かる。よいしょ。よいしょ。よし。いいよ。
ディよ。来ますか？ Right, this looks good. Time to find people crazy enough to follow you in. 侵入口。下水から排除どうする？下水から排。あ、でも脱出が下水の方がいいか。ダップロビーから排。あ、お待たせ、了解。じゃあ、侵入はスタッフロビーで、これ変更できないんだけど。メインドアに戻っちゃう。うわ、解体しょってるままでいいや。俺これ設定ができないのになんで？じゃあこれでか。Okay, you know the deal here. Based on the prep work you've done, put together a plan of attack. あ、こうやって選べるか。メインドア。で、いっぱいいいか。よし。All you gotta do is hit that button. Done it before. Let's do it again. あ、パッド付き戦闘服ね。パッド入り戦闘服って知ってるやな。もうちょっと。
行きますか。Alright, next stop, the Diamond Mine. The driver's gonna torch this car as soon as you're inside. We'll set up the getaway cars along your escape route. I gotta tell you, it feels good to be back in the driving seat. Metaphorically speaking, of course, actual driving aggravates my hives. Anyways, the calm before the storm. Running through contingencies and backup plans in my mind. Feeling sweat patches creep down my back. Oh yeah, I've missed this. Aha! We're using the side entrance. Very smart. We'll be right in the thick of it before they know what hit them.まあ射撃も練習になっていいや。どれだっけと5M 練習した。5M だとレティクルないからさ。今のうちに慣れておきたいのはある。慣れておくっていうか思い出しておきたい。一番最初 5M でジャングやってた分確かになかったような気もしなくもないんだよね。警察でやってた時も。でもねえ、ああったようななかったような。Okay, do you want the good news or the bad news? Well, the good news is that they just had a record-breaking weekend, so the vault is full to bursting. And the bad news is that they've hired extra security to guard it. High risk, high gain. Just how we like it. もう2人じゃ全額盗むの難しいと思うから取れるだけとことん取って出してしよう。Orders to shoot on sight because you're about to get a close-up view. I hope you're ready. You motherfucker! You absolute fucking idiot! Okay, people, you're clear to go through the east entrance. Should take you straight into the staff lobby. This 始めるか。 You want fat My lick, God. asshole? I got your Good, yeah, this is the staff lobby. Elevator or stairs, your call. Wow! He's down! Oh, I'm sure. Damn it, man! Back it up! Gotta reload! You fucked with the wrong soldier! Cocksucker! They hit us! Some cover! We got a man down! Tell your mama I said hi! Give me cover! うわやばい。 Hey, don't! I got her with me! うわ後ろいるし。
ってしても So how about a little bonus? Today's ホットボ takings グがな haven't くて made it to the vault ヒヤッ yet. とした They're being held near you now. It's a 2-room system. Find the security room, hold the access button, and send someone into the next room to grab the cash. Don't get distracted, though. We're here for the vault. This is just a side order. The key card should work in the cargo elevator. It's a quick way to get down to the vault. Only one way down from here, one step at a time. I need my inhaler just listening to you. Keep me covered! あ、おめんいけないとこ撃っちゃった Don't get it! 嘘 Cocksucker! Next up, menswear. Get ready. You're gonna die, bitch! Go, go, go! What a pain! You fucked with the wrong soldier! Dick! Give it up, ass! Ass! Fuck me! This is the right floor. Take care of those goons and you're at the vault. Almost there. Stay cool. 押してどう Over here, we got a man down! That train's in place! Move in! You're going down! Hold up. The system here uses a 2-man rule. You'll need to scan the vault access cards simultaneously. I gotta reload! Ooh-ah! Now everyone get through the man trap. Down the corridor. So we よ doing し this? と戻して戻して We're almost there. Come on, let's go! Ah, looks like the guard at the vault room isn't there. Happy days. ウキウキだっておりゃ Make sure you plant them on both sides of the door. Let's only do this once. Okay, now it's a big door, so don't be stingy with the explosives. And get clear before you push the button. Everyone clear? Go! Let's go! Open up your phone and fire in the goddamn hole! もしもー Oh yeah, that's what we like to see. And hey, presto! I'll keep you updated on the gas, or more precisely, the excruciating and irreversible nerve agent. There's only so long our hacking team can delay it, and trust me, when that timer runs out, you're gonna だ want っ to be たらもう long はい gone. と会話を終わら The せ gas て is 取 on ら those せてよ carts. って毎回思う There's ん a だけ set ど of lockboxes in here. Drill them if you've got the time, but I can't promise you there'll be anything good inside.「連打連打取れ取れ Hold off the gas a little while longer. There's still some rich pickings in there.
疲れてきた。40 seconds. やっぱり 30 私。よ seconds. し。 20 seconds left. Don't dawdle. Gas incoming. 10 seconds. That's it. Get the hell out of there or you're dead. お前の話が長いじゃん。よし。Looking good. Get all that across the finish line and we're home and dry. You'll need to sync your keycard swipes on the way out too. よし、行くぞ。脱出だ。They've reinforced the ね、冒 security 頭してある room のに and 見 that's て。 your only way out. Get ready. Upstairs. The route's open back the way you came. Back up, y'all! Man down! Take Yes. cover! Dick! Away! いけよ I'm ー。 a fucking Marine! Move in! Give me cover! He's down! あ、おっと、大丈 Back 夫？ it up! We've got some heavy chatter on the police frequencies. Sounds like they're sending news. The wrong soldier! Keep me covered! Shit! They hit him! Oh, Stretch! I feel so alive. I even think my eczema's clearing up. You wanna play with me? Man down! Move in! So we doing this? Come on! They might be covering the side exits by now. Stay alert for news. Hold it right there! Oh, shit! Crap! Semper Fi, motherfucker! こう言って素直に出ないのが私らです。よいしょ。ポールのスタンス来た。
あ、もう一台もう一台もう一台乗ってもう一台乗って、じゃあ、Okay, the decoys are going. They're splitting up to cover it. Now's your chance. We have a clean car all lined up. Just don't let them see you switch. Lose the cops. If we take them to the buyer, this is all for nothing. Wow, we really kicked the hornet's ここに行け nest. ばないな。 It's amazing how fast the police response time is when the guy calling 911 is a billionaire. Or should I say, ex-billionaire after his 区 next 画 insurance premium comes 多 through. いんだけど、区画の間が長くてなかなか逃げる抜け道がないんだよね。Just got word from the decoy. We don't have long before they have to tap out. Make the most of it. Yes. All right, the decoy is out. You're on your own now. ここいると危ないですよ。 And listening to their channels, they are pissed. I'm not one to be 何 premature. してるんですか？ Whatever they told you, but hear me when I say that we are on お、出てです。危ない危ない。そこ危ない。おお、こう、危ない。急なとこだったわ。はい、ナイス。ダイナミックスイッチャー。はい、お疲れ様、ありがとう。昔買ってこ。こちらこそ疲れてるとこありがとね。今いくらだろう。
どうしよっかな。私の草とかにスパロを買っちゃおうかなこれ。10本も157もあればまた1問のしないでしょうけど。草とかはスパロあった方がいいでしょう。ね、あった方がいいよね。移動手段がないと結構不便だよね、あれね。ペガサスじゃないや。なんだっけ。どっちだ。俺後でなんか施設小里買うのってどうやるんだっけ。そっちなんだ。オッケー、ありがとう。あ、これか。フォロー。で、181万5000円。あと30万。どうしよう。ヴィンセントでもやってくるか。おい。だってカヨペリ君もほら準備してるやん。すぐピナーレ行けるのかな。お、すごい。さすが。で、行きたい。でも、まだ全然中覚えてなくて迷うけどいい？あ、オッケー。じゃあ、出てこ。Shout if you need me. Plates. どこだ。
to the Hana Pupum. Kawan to a pan.ちょっと待って、V じゃない。V さ買えばいいや。で、よく考えた。いえ。ありがとう。抵抗者。これで深海まで案内するインテリゲントゥーン。はーい、お願いします。こちらこそ。Thanks for the assist, Charlie. Well, well, you have done this so often, you hardly need me. You should be doing this with your eyes closed this time, yes? No, do not worry. I shall be here. I will not miss this for anything. Now, make your preparations. You will be ashore soon. GPS trace acquired. 別に見つからないようにだけ。OK。I will be able to see you on CCTV. Okay, next stop, maintenance. よっ。あ。と。おっ。ちか。懐かしいなぁ。みんなとやったなぁ、プレステの時に。Are you in? You did not get sucked into a turbine. I knew you'd be fine. How likely is it I have two operations in the same way, huh? Now, we look for the vault.
Maybe start in the central building. え、嘘。見つかった？え、ごめん。よいしょ。 Está arriesgando la vida. ごめん。え、どこで見つかった今。ねえ、どこだろう。ログかな。 Are you in? You did not get sucked into a turbine. I knew you'd be fine. How likely is it I have two operations in the same way, huh? Now, we'll look for the vault. Maybe そうやっ start in て the た central でし building. ょ。You're in the area where Mr. Rubio's personal bodyguards operate. These men will know every soldier under their command. No disguise will fool them. Do not get distracted by the view. If you fall, I did not bring hose to wash you off the rocks. ちょっと後で配信見返して道覚えとくわ。明日休みだし。 ¿Felipe le dio las llaves? No. ¿Me las tenía que dar? Lo vi hace poco. Sí. Seguro se lo olvidó a ese pendejo.うん。だけどほら、綺麗ってことで覚えとく。 There will be many locked doors in Mr. Rubio's house. Worth looking for keys, I think. Always worth looking in the safe. あ、太鼓ってああやって盗むんだ。ちっちゃうんだね。今しみじみ見てしょ。 You have good taste in things to steal. いた。ごめん、モル階段に打った。え、下？あ、下か。オッケー。 According to my GPS, you are inside the wall. Is it a secret passage?うん、僕はね、見つかったらすごい数打ってくるからね。 Welcome back.
連打盗め盗め。お金だお金だ。リンコーい。はい。盗んで。私やっちゃっていいのかな。 Steady? You will need them to be if you want to get into that bulletproof display case. Steady nerves and a plasma cutter. The problem with plasma cutters, you are not careful, they overheat. I learned this the hard way. Cutting into undersea pipeline, at least you are above the waterline, yes? I promise, I will not drink this when you get it back to the sub, unless you want to. In which case, I will bring the caviar. Bad news. They have sealed the drainage pipe. You will need to look for another way out of there. Extra guards just arrived. Be careful. You must use them simultaneously. ちょっと待って、ごめん。よいしょ。If you see anything you like on the way out, do not be shy. Help yourself. すんごーす。脇はない。結構目の前にいたけど気づかれないもんなんだね。Perfect. We are out of the compound, and judging by their radio chatter, they have no idea they've been hit. Now get off that island. The airstrip exit point should be on your radar. The cries of the impotent desperate is beautiful, no? The water is full of attack boats. You will need to be careful. This この脱出方法はな以前もやったような気がする。 Mr. Rubio is getting back in his helicopter, Yep. just like last time. Everyone accounted for. Perfect.
ありがとう。助かった。もう助かる。10分で終わるけどさ、準備がすごい時間かかるよね。どの冒頭も。やったスポットありがとう。おい、ありがとう。おやすみ。なんと助かりました。ありがとうございました。どっちの妹のやり方はわかんないんだよね。あ、あえて対戦するんだ。バイバーイ。ありがとね。歩いて去ってくんだね、カーブンさん。なんか BGM つけたい気分だな。なんか BGM つけたい気分だな。で、ここじゃない。変えたいもん今。購入完了。で、スタート。あとなんだっけ？何かがソウルンサイトな、あとなんかフリーなのがあった気がする。あ、ガレージって言ってたっけ？いや、ガレージはこっちじゃないの。流大ガレージ。
これいこれは無料でと。あ、これだ。どこにしよう、迷う。どれにしよう、なんかいっぱいあるじゃん、迷う。全買えばいいのか。あ、でも全部は買えないよね。でもちろんこれがあるもんね。じゃあちょっと場所をよく見ないと。うわ。ブラインドステールか。これアジト、これ家、こういうのはしょうもないガレージだったから、これをあったぽ。あ、もうやっちゃった。もうやっちゃった。あ、選択できるにやっぱ一箇所だったんか。でもまあガレージ使うこと車ないしな、まだ。新規に帰ろう。あ、ごめん。デイビーシスター。What you need, boss? Some wheels? I can bring them round. I'll bring it by.つら。はい、おやすみ。ありがとね。ほんと助かりました、カオルンさん。またよろしくお願いします。この家ちょっと物件を見ていこう。この家はどんな感じなんだろう。あ、プール付きのお家素敵じゃん。いいな、とっといいな。ここいくら買っていい？
くら？お、意外と安い。買っちゃおう。ちょっとー。何台入るんだろう。あ、そこと同じくらいか。うん。今、ワチットに帰ろう。あー、これにと。あー、行き過ぎた。よいしょ。よいしょ。ようやく変えたんです。懐かしの我が家。よいしょ。ここはね、思い出の家なんですよ。よいしょ。プレステ4でね、最初これ、グラシス5のオンラインやってた時にね、拠点にしてた家だからね。懐かしいんだ。ね、クロスプレイができたらね。あの時はみんなとも遊べたけど、やっぱハートの問題があるね。難しいよね。
ね、あの頃ね、ブルさんとかみんなにね、手伝ってもらってたけど、どうしよう、うまくなったわな、ブラテフ。ドデンさんとトトさんとかね、ブルさんとか懐かしいね。4人でつるんでね、地球防衛軍からやってるけど、みんな元気かな。さて最後にチェイスやりますか。BGM 流して。ちょっと着替えとこよ。よし、ちょっと待ってね。と。よし、いくのー。誰だ？お前は誰だ？どんちの前で止まってて怪しいやつね。そらこそ練習で行くか。ツーリング中ごめんなさい。よいしょ。ここでさ、強盗やるとさ、必ず市民が邪魔すんだよね。撃ってくるやついないや。だいたい高確率で撃ってくるやつがいるんだけどな。よし、行こう。パシフィック。ヘリもしっかりして。ヘリコプター。ヘリもうにゃうにしてたやん。
ういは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 い。おい、お前さんも見失っちゃった。こっちいるよ。迎えに行ってあげよう。うい、柱。うい。ウォイさん、ここいるよ。あれ、いなくなっちゃった。あ、いたいた。上走ってる。あ、後ろいるか。手をジャンプしようとしたけど、コロナって道塞がれてた。よっ。おっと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 、手つく。よいしょ、ほい。やりすぎちゃうとすぐこうなっちゃうからな。あ、なんか青い点がある。行ってみよう。踏む人？なんかある。あそこで寝てるおっとんかっていつ。これ見てる人わかるかな。画面の真ん中にさ、なんか微妙に水色っぽいのあるんだけど、あれおじさんが寝てますね。あんなとこで。これこれこれ。これ死んでない？水死体？行ってみよう。よいしょ。よいしょ。え呪われない？大丈夫？なんか金属パンチっていうなんとかって出るけど回収はできない。あ、でした。埋蔵品。ごゆっくりことをね、埋蔵品を前にしたはずも。へえ。いや、これ何の手がかりなんだか全然わかんない。海の中ってことこれ。What's up?
そして私はどう帰ればいいのこれ。私はどう帰ればいいのこれ。お、なんかヘリある？ブローカー。お、飛んでった。誰だろう。私も乗ってく。お借りしまーす。よいしょ。ちょっと待ってね、ごめんね、もう少し BGM 音を上げたい。もうちょい上げる。よし。Hello, friend. Oh no! How many times? よいしょ。お、バイク、バイク、バイク。いるぞ。へへへ、逃げるぞ。警察のヘリ来ないかな。そうだ。これは怪しみよね。こんな上空でずーっとヘリが止まってればさ。さすがにここには上がってこれないっしょ。みんな集まってくべく。残念ながら上がれないんだよね。これじゃ面白くないな。やっぱ車じゃないとね。
いしょ。 What you need, boss? Some wheels? I can bring them round. どの家だっけって思っちゃった。I'll get there as soon as I can. 置いた。うん、そっちの方が多分ダメージでかいと思うよ。そんな一般市民ぶつかってかわいそうに。ここいるよー。あ、ケータ倒ってくー。おいおい。ここいるよん。あれ、後ろのパトカーいなくなっちゃった。一般通過お疲れ様。じゃあね。うん。そりゃそうでいてーっつって。バイバーイ。あ、今失敗したけどなんとかここに来れたからいい。よいしょ。また少し勢い乗せるんだったな。ちょこい出しに行くか。
うい。さあ怖いさ。それはダメだよ。逃げ場ないじゃんおたくらが。うん。不法侵入。警察だからいいのか。ローヌ。勢いはよし。Let's see those hands right now. Come on. あ、やば。ネット。いくらだったらガプンってドリフトってケツ振ってアタックできたけど。トラック正直やからな。よいしょ。どっち行かないよ。でそうだと前さんこっち。お疲れ様でーす。はい。あ、ごめんって。よいしょ。一般人にぶつかってますよ。よいしょ。どうしたのおじさん、大丈夫？警察署を煽って。よいしょ。汚れちゃったな。もっとぞ帰ろう。じゃあ隠れ家の一つに帰るか。
ただ修理するだけね。よし。よいしょ。ちょっと BGM 終わりです。よいしょ。お菓子買ってぱ。買って。Sold. Anatote. Hello. Some days I feel like I'm living in paradise. You know what I'm saying? You know you're right. I can tell we are gonna 結 get 構使ったな along ー。 famous. Damn, they were nice ride. さて今日はこれでアジトに帰って終わりしよう。あ、デメンテ。うー。でしょ。です。ただいまー。はい、じゃあ今日はこれで終わりにさせていただきます。よいしょ。で、チャンネル登録、高評価、X のフォローよろしくお願いします。また明日、この続きやりますので、よかったら見に行ってください。じゃあ、土曜日の夜、ゆっくりお過ごしください。お疲れ様でした。おやすみなさい。エンディング。朝の駅で少しだけ急ぐ前髪を直して大丈夫って言う昨日のため息ポケットにしまって新しい靴で一歩踏み出すねえ今日はうまくいく気がする小さな願いが胸で弾けるもう迷わないもう下を向かない笑顔のままで飛び越えたいときめき連れてく私ちゃんと進むときめき連れてくほら未来は近い手を伸ばして捕まえるの
き